90 ҫул каялла тапраннӑ Чӑваш Енри хастар хӗрарӑмсен юхӑмӗ малалла аталанать. Йывӑр лару-тӑру серепине ҫакланнӑ ача амӑшӗсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене сӗнӳ-канашпа та, укҫа-тенкӗпе те пулӑшма хапӑл хӗрарӑмсен канашӗн тилхепине малалла Алевтина Федорова тытса пырӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне юлашки сакӑр ҫул Ольга Зайцев ертсе пынӑччӗ. Йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ертӳҫӗ пуканне малашне Алевтина Федорова йышӑнӗ. Хӑй ӗҫӗ-хӗлне географи вӗрентекенӗнчен пуҫланӑскер шкул директорӗнче те тимленӗ. Хушнӑ ӗҫсене яваплӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынине кура ӑна кӑҫалтан вӗрентӳ министрӗн ҫумӗнче вӑй хума шанса панӑ. Халӗ вӑл Чӑвашри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫлеме шантарать.